gorngv mbuox mbuo gu'nguaaz-fun daaih taux naaiv daaih sux domh yie mbuo nyei mienh fingx nyei loz-fih ndaangc hnoi yie mbuo loz-hnoi ninh mbuo congx haaix nyungc congx wuov nor hitv, mbuo se daaih lorz ndaangc hnoi nyei buonc truyền thống mingh sux domh yiem bảo tàng nor. Yie cuotv seix yiem naaiv xã Hồ Thầu, yiem thôn Tân Minh, yie mbuo mienh fingx yie mbuo ziangx congx daaih zorng zuqv ziangx gaax loz-hnoi daaih yie mbuo yaac mv guangc duqv. Geux yie mbuo zoux nyanc zoux hopv yie mbuo ziangx zoux lingh, geux nyei gaeqv zaah hnangv naaic hnangv nyei, yie mbuo mienh fingx yie mbuo ziangx zoux hnangv naaic hnangv. Cô thử dịch ra tiếng phổ thông một tí. Tiếng phổ thông á? Biết nói gì bây giờ? Đấy là vừa nói là tức là người ở Hồ Thầu đúng không ạ? Vâng. Xin giới thiệu qua thì tôi là người ở trong Hồ Thầu. Thì dân tộc mình là dân tộc Dao Đỏ. Thì thường thường là dân tộc mình thì cũng, truyền thống của mình không để bản sắc dân tộc thì không bỏ, thường vẫn là theo cái họa tiết hoa văn mình trang phục, trang sức của mình. Thường là dân tộc Dao Đỏ ở đây thì cũng là thường là những người sinh sống ấy toàn là cũng là làm ruộng, làm chè thì mình cũng như thế thôi. Geux nyei paav junc se dorh daaih buov hnyangx meih nyei dorn nyaam caux zaaix nyaam wuov ninh juix bun yie maaic gau, maaic mv duqv yie juix nzuonx mv hiuv duqv se cauv yiem nyei fai mv yiem huaac. Jangx mienh zoux guaax dang wuov nyei paav junc geux se dorh daaih waac hnyangx, ninh ndau caux zaaix nyaam ninh juix mboqc daaih bun yie maaic naaic gau, mv maaic duqv yie juix nzuonx mingh huaac, mv hiuv duqv ninh cauv yiem biauv mv yiem huaac. Mất sóng. Mất sóng. Đấy, cô cứ nói một tí. Naaiv yie mbuo mienh fingx, mbuo domh benv fingx nyei, maaih doic jaax zuqc congx mbuo nyei zorng-zuqv nzueic mv guangc duqv mbuo nyei mienh fingx. Mingh jangx mienh naaiv, hitv hnoi se zuqc nzengc đa số zorng janx nyei maah, mbuo theo mbuo loz-hnoi truyền thống mbuo nyei guaax dang horc mbuo zuqc zuqv mbuo nyei lui-houx, maaih nyungc zoux gorngv heuc paav junc se dauh daaix buov mbuo nyei zuqc nyei longc nzoih, longc nzoih geux mbuo mienh sieqv loz-hnoi ninh mbuo nyei maaih gaax nyei paav junc mbuo zoux ndaangc wuov mbuo ndongx paax geux, zoux liepc hungh dorngh mbuo ndongx paax, zoux congx junc daaih mbuo pongx sueih hmien geux, houv congx mbuo yie gaax, houv mbuo yie gaax congx liuz, lui mbuo yie gaax congx liuz. Ih zanc loi nyei mbuo nyei mienh fingx ga'naaiv mbuo jaax mv guangc nyei, mbuo jaax zuqc zoux nyei wuov, ih hitv naaiv nzonc nzonc gorngv mbuo zuqv nyei henh hoic mbuo mv zuqv hnangv gorngv mbuo mienh fingx ga'naaiv hoc mbuo jaax mv guangc duqv zoux, mbuo jaax zuqc loz-hnoi nyei ga'naaiv mbuo jaax zuqc nzauh zoux, mv guangc duqv. Thế là cô là Triệu Mùi mấy, đúng không ạ? Sinh năm 1968 ở thôn Tân Minh, xã Hồ Thầu, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang. Đấy. Tôi ghi thế để sau này còn khi mà ghi chú thì còn nhớ được. Vâng. Rồi, chào cảm ơn cô.